maña ğayet güzel dediler. Kerçekmi güzelim, körmege keldim. Bağçalarda açılğan gül ekensiñ. Kerçekmi güzelim, qoqlamağa keldim. Ne qadar nazik, ne qadar manalı ve ohşayıcı, göñül ohşayıcı, misal içün, sevgen oğlan sevgili qızına böyle yır yırlamaq, evelden, bu, elbette, bu Aşıq Umerniñ eserlerinde bu. O zaman sevgi başqa bir derecede edi ve sevgini öyle bir yaraştırıp, öyle bir nazikliknen, inceliknen, ustalıqnen Añlata ediler ki, bu yırlarnıñ temeline enmeye bilmek kerek ve bu yırlarnı tam bunı müellifi, bunı yaratıcısı nasıl duyğular taşıy edi bunı yırlağanda, bunı bestelegende, doğurğanda, ana, yırcı da şu terenine Tüşmeye bilmek kerek. Onı yüreginden, beyninden keçirip, içinden sezip, soñ yırlasañ, yalnız yır degen şey yalnız seste degil, mesele onı duymaqta ve o obraznı yaratmağa bilmekte. Seni maña ğayet güzel dediler, Seni maña ğayet güzel dediler. Kerçekmi güzelim, körmege keldim. Kerçekmi güzelim, körmege keldim. Bağçalarda açılğan gül ekensiñ. Bağçalarda açılğan Gül ekensiñ, kerçek mi güzelim? Qoqlamağa Keldim, kerçek mi güzelim, Qoqlamaya Keldim. Bizim yırlarda sevgilige bağışlanğan çoq yır bar. Misal içün, bu yigit şimdi yırlay, Seni maña ğayet güzel dediler, seni bağçada bir gül dediler. Amma öyle uzaqtan yanaşıp kele. Amma öyle yırlar bar, Ay yarıq gecesinde bardım penceresine, Uzun çubuq uzattım, men yaremni uyattım. Böyle yır bar bizde, sevgilige bağışlanğan. Qara quş qonar terekke, Qanatın yayar erekke, Sen çağırdın, men keldim, On eki türlü yemekke. Bu endi şeñ yırlardan. Böyle göñül köterici yırlardan. Yırlarımıznıñ manası, manasız yır yoq. Yani er bir yırda özüne yaraşa bir obraz bar, özüne yaraşa bir fikirler, bir güzellikler, bir adamnı göñülini kötergen bir hususiyetler. Mıtlaq. Boş yır yoq. Em yaramay yır yoq, yaramay yırcı bar. Onı tek men aytmayım, onı belli-belli adamlar ayttılar. Er bir yırnı içindeki güzelligini eger menimsep, onı yırlasañ keregi kibi, o yır mıtlaq adamlarğa, diñleyicilerge tesir eter, i göñül köterir.